L'étrangeté des tunnels piétons qui nous transportent plutôt qu'ils nous enfoncent, et on finit par les admettre comme topographie sans doute obligée. On pense même plus à leur esquive souterraine, à ce qui nous évite. Souterrain, désormais monde assez pour même générer un reflet. Les aiguilles battant sans cloche, glas sans fait ou mort. Désormais monde assez pour qu'on y puisse atterrir. Si l'éclair est un des procédés du ciel, plus rapide que la neige, et si la nuit est une neige qu'on a ouverte, et la plaie nous accueille comme avant, on creusait des grottes pour s'y dresser. Neige, roublarde foraine qui négocie et meurt avec son seul sommeil, et la nuit arrive à la place de la neige, de l'absence de la neige, nuit battante, immense. Si dans la plaie comme dans le magique pléonasme, la naissance s'écrit comme quatre s'écrit quatre. Le peu d'étrangeté des murs bas et longs de cimetière, avec dedans les morts palimpsestes vivants, lèvres impossibles et jointes des plaies, et les fenêtres comme des pansements. La nuit, feu central pendu, et pieuvre un peu bipède, continuer, écrire.